Byenveni dan topik konversasyon. Dan topik konversasyon ozordi, nou pou fer rankont, konesans avek Aaron Jean, ki pli boner dan mon entrodiksyon nou ti'n koz lo li. Aaron pa nouvo lo lasenn lanmizik, nou'n tann li partou, partou, dan teat, pe sante, me i pou fer son premye fwa ki i lans son premye album. Akoz tou sa letan, ozordi nou pou konnen. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Aaron, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou ete? Mon byen, mersi, ou menm? Lev granmaten, mon dir ou granmaten, ou? Yes, yes. Ou lev granmaten, i oke pour ou? Yes, pa en problenm. Pa en problenm pour pa leve. Non. Ek sa pti lafreser 7, 7 solman ou'n leve? Wi, wi. Pa ti difisil? Actually, ozordi in en pe difisil akoz nou'n practice en kantite yer swar, so, wi, en pe fatige. Oke. Pe sante menm? Pe sante menm, pe rehearse pour Sanmdi. Sanmdi, zisteman, nou konmans ek Sanmdi menm, nou konmans avek, parey mon dir, premye album depi tou sa letan ki Aaron i dan lemonn lanmizik, akoz ki ou'n tarde, kwa ki'n anpes ou? Well, mon krwar sa bann letan mon pa ti ankor pare. Mon kapab dir mon pa ti ankor pare, mon ti ankor pe resers, pe rode. E mon ti santi mon ti napa sa bagaz, sa letan pour mon kapab fer sa album. So, mon'n pran mon letan, mon'n aprann, mon'n rod bann advice, mon'n ekout en kantite, mon'n al lekol lanmizik pour al aprann enn de keksoz. E la, ozordi, mon santi ki, mon krwar, sa letan in arive pour mon release. Konmsi la ou ouver sa valiz la, ou war li plen la prezan? Pa plen net, selman i preski plen. Konmsi in sorti dan sa vid. Yes, yes. Ou dir ou'n al resers, ou'n al lekol lanmizik, konmsi ou pa ti napa sa konfidans dan ou lekor? Wi, mon kapab dir mon ti napa sa konfidans sa letan. Mon ti santi ki mon ti anvi fer keksoz ki vreman byen, ki bon. E pour fer sa, ou bezwen konpran byen lanmizik. So, mon santi ki mon bezwen fer sir ki mon bagaz i plen avan ler ki mon release en album. Pourtan, Aaron, nou konn ou depi dan My Chamber, ou pe sante, ou'n debout akote bann artis etabli, mon kapab dir, si mon kapab nonmen, se Patrick Victor ki ou'n debout akote, ou'n sante, ou'n sant sanson Patrick, e tou resaman, i annan sa sanson tre for, i annan Larm dan kabin telefonn ki tou dimoun ti apresye, nou'n tann ou konmsi. Yes. Pa ti ankor dir ou pour dir, pa ti ankor ganny sa dir? Non. Mon ti still santi kekfwa i annan en missing piece, mon kapab dir, en pti keksoz ki manke, en pti zengredyan ki pou pous mwan pour anmenn mwan sa lot level. Sanmenm sa ki mon'n pran tou sa letan, e bokou resers, bokou advice avek bann, Kalite resers nou pe koz lo la la? Resers lanmizik, akoz lanmizik, ou pa zis vini fer. Mwan, mon kontan fer sir, ler mon vin fer mon lanmizik, i zoli. I zoli, i annan keksoz ladan, i annan lemosyon, lyrics wise osi tou, parol i for. E la ou satisfe, se sa ki ou ti anvi la? Wi, sa ki mon ti anvi, e nou'n pran mwan 2 an. 2 an, en? 2 an pour mon kapab fer sa en album ki la. E mon krwar mon satisfe, yes. Mon krwar satisfe. Zisteman, mon entrige pour demann ou sa kestyon, sa tit, mwan, i entrig mwan pour demann ou akoz sa tit, En moman dan letan. En moman dan letan avek Aaron Jean. Lo sa album, e mon leksperyans 10 an dan lanmizik, mon kapab dir ou, bann keksoz. Ou war, mon dir taler 10 an, prezan ki fer sorti album. E 10 an, mon leksperyans 10 an dan lanmizik. E sanmenm sa ki apel en moman. So, pour pas en moman dan letan, la ou pou konn ki mannyer mon panse. Kwa ki mon mazinen, kwa ki mon panse, e mon laranzman mizikal osi, ki mannyer, wi, ki mannyer, wi. Laranzman mizikal, En moman dan letan, nou pe koz konbyen morso la? I annan 11 morso. 11 morso, yes. Tou parol, ting pour ting, i sorti anler kot Aaron, oubyen ou'n ganny okenn led? I annan nef sanson, tou i pour mwan, e i annan de, de mon'n resante, actually. Sa pti parol, mon'n fer repriz pour Patrick Victor, mon ti sante 2020, dan son Valentine show. E i ti apros mwan, i ti dir mwan, OK, i ti a kontan mon met sa lo mon album. Mon dir li, OK. Mon ava mete, akoz ler Patrick Victor, en vedet, i demann ou pour sant enn son sanson, ou pa zanmen refize. Pa zanmen refize. Ou pa zanmen refize. E lot, Ansanm Tanto. Ansanm Tanto, mon ti ganny sans sant sa dan nou pyes mizikal Romeo and Juliet. So, definitivman, mon ti dir, OK, sa en sanson ki ti tous mwan en kantite, mon dir sa i enportan pour mwan. Fodre met li lo la, fodre met li lo album. Ki nou pou tande? Apard sa de, ki nou pou tande lo sa album? Lo sa album, ou pou tann diferan stil. Ou pou tann sanson lanmour, ou pou tann gospel, i annan gospel. Etan donnen ki ou en dimoun tre emosyonnel, ou pou fer nou plere tou la? Well, mon pa pou gat sa surprise, zot ava tande pour zot menm. Konmsi fodre nou aste la. Yes. Mon vwar ou, ou en dimoun tre pre avek Patrick Victor, ou'n debout akote li, zot, bon, e li osi, an retour, i tyenbo ou tre pre. Sa kolaborasyon avek Patrick Victor e lezot artis, ki mannyer i pase? Kolaborasyon lo album, actually, mon sanson Patrick Victor. Me selman osi, mon'n servi son studio, par egzanp, pour mon record mon bann, ou'n travay dan son studio, mon travay dan son studio pour prodwi sa album, yes. Ou napa ou prop studio? Non, mon napa. Pankor pour le moman? Pour le moman, non. 10 an dan lanmizik, pankor naryen? Me kekfwa dan lefitir, yes. Mon vwar ou cover album, mon bezwen demann ou sa kestyon, ou avek en tanbour, mon ti krwar en djembe, me mon aprann avek ou ki dir en tanbour moutya. En tanbour sega. Tanbour sega, yes. Plito. Mon ti anvi met en keksoz tradisyonnel. Mwan, mon kontan mon kiltir, en kantite. Ah, me mwan osi, mon defann mon kiltir, mwan osi. Mon kontan mon kiltir, en kantite. So, lo album, i annan, mon'n fer de trwa fizyon. Sega avek jazz, sega ek rock. Mon'n sey fer bann ti fizyon. E mon'n servi tanbour sega. Mon'n servi en lenstriman ki dimoun nepli servi. Ah wi. So, mon'n fer en pe resers, en pe dimoun in ed mwan. E in pran mwan 6 mwan, actually, pour mon ganny sa tanbour sega. En pe rode. En pe rode, konmsi ou ti sitan rar sa? I ti sitan rar, e la mon war li in retournen. Mon war zot in servi dan expo, me selman sa letan mon ti ganny difikilte pour mon kapab gannyen, me selman apre mon ti gannyen. Konmsi ou dir mon bezwen al tap lapousyer lo la, ha? Wi. Tanbour sega, Aaron, savedir ou konn dans sega? Ou konn bat sa tanbour tou? Mon konn dans sega, mon konn dans kanmtole. En? Moutya. Moutya osi tou. Me selman ou konn tape sa tanbour, ou bezwen konnen, ha? Akoz si mon war ou avek, ou bezwen konnen si ou konn tape. Yes, mon en drummer. So, you are a drummer. Yes, sa menm ki mon dir, dan lemonn lanmizik, ou very vast dan lemonn lanmizik, e selman nou ankor pe rode akoz ki prezan ki Aaron in pare, prezan ki pare pour li fer sorti son album, launching. Sa album, i pankor sorti, Aaron pou fer son launching Sanmdi. Sanmdi kot Maison Marengo. Si ou pankor bookte ou latab, bookte ou latab boner. E mon pou la avek en live band. Nou pou, tou le 11 sanson mon pou pe sante sa zour swar. Tou le 11 sanson pou ganny sante sa zour swar. Yes. Maison Marengo, pa bliye pour bookte ou latab akoz ki mon dir ou sa, akoz pa zis son manze i bon, wi, me selman se problenm se ki i napa bokou lespas, ou bezwen order, konmsi bookte call, bookte boner, e lezot eleman dan sa launching Sanmdi? Actually, ler nou fini, ou ganny sa, pou annan pen drive pour an vant, pour pe vann, e ou ganny sa swa aste osi, ou ganny sa pour tir en portre avek mwan, e osi ou ganny en autograph avek mwan. Ki versyon ki ou'n vin avek, akoz artis pe evolye, zot al lo pen drive, zisteman. CD ek letan mon krwar i parle, kaset in fini extinct, nou kapab dir. La nou lo, so, bon, nou dir, mon konn zot CD recorder, dan loto, pen drive, partou, partou, ki versyon ki ou'n vin avek? I annan pen drive, i annan CD, e apre mon pou osi met lo Cbeats online. Ou kapab download sa app, e la ou kapab aste online osi tou. Zisteman, i annan en text ki'n tonbe, ti pe demande si online. Mon dir, teknolozi, nouvo bann kad sa, dimoun i demande si pe al online, zisteman, in dir Cbeats. Cbeats, yes. Ou a ganny akse avek Cbeats, sa ki mannyer zot pou al ganny akse avek? Ou al lo Play Store, ou kapab download, oubyen si ou annan iPhone, ou al lo Apple Store, ou download sa app Cbeats, e lo la ou kapab aste. Yes. Vwala fason ki ou kapab ganny akse avek, e en moman dan letan, 11 morso lo la, me selman akoz Aaron i pou bezwen fer nou konnen ki nou anvi war lo la, zisteman, les mwan montre ou, i en video clip ki letan mon pe koz, ti mon pe koz ek li oparavan, ti pe travay lo la, pe tap tou pour anmennen, mon dir pa vin kot mwan si ou napa nouvo keksoz pour en nouvo album. Alors, in ganny sans fer en nouvo video clip ki nou anmennen pour partaz lo la. En pti moman nou a trouv li, nou koz en pti pe lo, les mwan montre ou, i baze lo kwa, i lanmour, a? En sanson lanmour. Les mwan montre ou en sanson lanmour, e son stil, i en stil dan bann 1980. Mon kontan bann vye sanson. So, mon dimoun antik, ou parey mwan menm. Mon dimoun antik, mon kontan bann oldies but goodies, parey zot dir. So, mon sey anmenn sa eleman, sa bann letan, e i en sanson lanmour, kot en dimoun pe dir avek en lot dimoun, mon kontan ou en kantite, les mwan montre ou ki mannyer mon kontan ou, ki mannyer mon pou tret ou byen. E sa menm sa. Alor, i pas apepre sa, sa pa'n ariv ek ou sa, non? Non. Ok. Tousala ti bann parol dezan pase ki ou'n tap lapousyer lo la, ki ou'n fer li vin, ki ou'n fer li vin en realite. En realite, me selman, letan nou pe koz realite, i bann keksoz ki arive dan lavi toulezour, ki tou bann artis i vwar. Mon dir sa, se selon mwan sa tit, wi, me selman akoz nou remarke sa ki Aaron, i pa sa dimoun ki pou al fer tapaz, pou al koz dan ladan, pou al koz koze mirak, e non, bann lezot artis ki fer sa, ou tou pour lemosyon, ou partaz ou lemosyon dan lanmour. Mon kontan bann sanson ki mon kapab konekte, human connection, ki mon konekte, ki en dimoun la i ekoute, i santi li. Ou a krwar konmsi mon'n ekri pour li. Konmsi i antre dan sa soulye. I antre dan sa soulye konmsi. Yes. E zisteman, Sesel, nou pou premye li la ozordi dan Bonzour Sesel, Les Mwan Montre Ou ki Aaron in anmennen, e nou prezant ou avek sa, e la, zisteman, pour kapab aste sa album, Les Mwan Montre Ou. Anni mwan si ou, dan sa lenstans kot mon rev nou, e wayonm fler avek lanmour. Kot lemonn antye pa pou ofans nou, ou'n angrav mon lespri. Angrav mon nanm e tou mon lanvi. Sa lorizon pour mwan konstri. Ou sa pouvwar, loksizenn mon lavi. Les mon vi nou fitir. San relizyon, en vre konpromi. Les mwan fer ou fleri. Dan en patri ki vo paradi. Anni mon promet tou lanmour prop. E parfwa sa lavi i konfiz nou, i fer nou krwar ki lanmour lanfans, lavi lidolatri. E sa semen pour kree lavi, me natir lanatir. Lemonn vizib, lemonn envizib. In konn temwanny fason nou'n grandi. Matirite koup wi nou'n etabli. San ou dan sa lavi, tou lansanm mon nanm i perdi. Sa lafors kan nou ini, menm lame selestyel in beni. Anni mon promet tou lanmour Les mwan montre ou mon lanmour i tou pour ou, mon lanmour i tou pour ou. Les mwan montre ou mon lanvi pour viv ek ou, mon lafors lavi se ou. Les mwan montre ou mon lanmour i tou pour ou, mon lanmour i tou pour ou. Les mwan montre ou lavenir pour mwan se ou, en lavi parfe se nou. Les mwan montre ou, sinyen Aaron Jean, tou son parol. Parol in bokou dan sa sanson, mon pa konnen si ou'n ganny sans swiv. Tousala in tap lapousyer lo la sa. Yes. 2 an, en, prezan ki i sorti. Yes. E letan nou ti pe gete, Aaron, mon lizye, mon vole, mon get li, en kou mon war son leker kot i monte desann, son lestoman i monte desann. E i dir mwan, i annan en mwan, i bezwen aprann sa danse. Yes, en mwan, en mwan pour aprann sa danse, yes. Konmsi mon pa danser, so, en pe travay. Bon pe travay, bon pe en pti pe travay, en mwan, savedir. Manke tonbe tou, a. En pe tonbe, manke tou. Mank step. Mank step, tonbe, reaziste selman, in the end nou kapab fer li. Vwala akoz ki ou bezwen aste enn sa pendrive oubyen sa CD letan Aaron i large apartir Sanmdi. E legzanp la, les mwan montre ou, parey ou dir, bokou lemosyon dan sa sanson, in met tou son keksoz dan sa sanson. Mon pa'n kapab pa koz lo la, mon'n vwar ou band par deryer. Band lekel sa enn? Sa band, bann 90% bann dimoun ki'n zwe lo mon album, i annan ankor lezot mizisyen ki'n zwe, me selman sa bann dimoun ki la, zot menm zot ki'n zwe sa enn sanson ki la pour mwan. So, mon'n fer sir mon'n met zot ladan. E mon le dir ki tou sanson lo album in zwe live. Napa progranmen, tou sa sanson la, tou sanson live, mizisyen ki'n zwe. Yes. Nou pa pe koz tikit larzan la, Aaron. Ou pe dir mwan live lo ou album, nou pa pe koz tikit larzan la. En bon pe, en bon pe, mon kapab dir, en bon pe depans. Se menm sa ki mon ankouraz nenport dimoun ki siport mwan, ki krwar dan artis, pour aste en CD orizinal, en pendrive orizinal. Pa bezwen fer pirat, akoz artis, toultan mon dir ler artis i la, artis i depans en ta, annou pa bezwen fer pirat. Si ou napa, taler mon dir li, si ou napa 50 000, i dir mwan 50 000, Carole, vedir, i montre ou pour dir i plis ki sa. Selman si ou napa par lao 50 000 roupi, ou pa pe kapab release en album, zot pas dan bokou soufrans. E sa menm band ki nou vwar la, zot kontribisyon i lo sa album. Zot kontribisyon lo album, e i annan ankor lezot mizisyen osi ki'n ganny sans zwe lo album. Ankor. E zisteman, bann artis, lezot zanmi artis ki ou'n kolabor avek, i annan zot lo album? Mon'n kolabor avek Crashila Ladouceur, nou'n sant ansanm tanto. So, li ki ti act konman Romeo and Juliet, konman Juliet dan sa mizikal. So, nou ti sant sa sanson ansanm. So, in resant ankor sa sanson. E osi dan sa pti parol, mon'n kolabor avek Anissa Wao, li osi i sant dan lakoral, e osi i enn bann dimoun ki'n fer backing, parey ou war, i annan sa trwa backing vocalist, zot in fer tou backing lo album. I annan kontribisyon, partisipasyon My Chamber osi. I annan My Chamber Choir, zot tre involve. I annan en gospel nou'n fer ansanm, en gospel ki My Chamber Choir in feature avek mwan, i apel Mon Lapriyer. Yes. I lo sa album osi. I lo sa album osi. Vwala akoz ki ou pe bezwen aste sa album. Launching dabor i Sanmdi, e zis apre sa ki ou pou met dan bann outlets? Actually, mon pou vann mon menm. Ou pou vann ou menm? Kapab kontakte mwan lo nimero 2773315, fer zot rezervasyon. E mon dir nou fer free delivery. E si ler ou delivre, ou ganny en nou tir en pti portre, souvenir ansanm. En otograf, en portre, menm free delivery, pa bezwen mank rat sa sans. Parey nou dir, i annan en teks ki'n tonbe, i dir, "Bonjour Carole." I dir, "Massive, well done, keep it up, boy." Mon mazinen en dimoun ki pe konn ou, en konpliman, i pe dir, "Keep it up, boy." E ler nou koz avek artis, toultan bann dimoun Praslin, La Digue, zot fer sir zot ganny zot wake up call, ki ou annan pour dir zot? Zot osi, i annan fason, mon pa'n les zot deryer. Papa Kat Koko? I annan dimoun lo Praslin ek La Digue ki pou pre mwan pour mon kapab fer delivre. Ler zot fer zot order, zot kapab ganny delivre Praslin ek La Digue osi tou. Alor, siport artis lokal, ed Aaron, parey mon dir, Aaron, lontan nou konn li, nou tann li atraver tou keksoz, dan My Chamber, dan teat, dan tou keksoz. La nou war li, nou aprann danse pour li, fer video clip. E nou bezwen nou konn li plis presizeman dan sante. Alor, sa, zis aste son album, apard ki sante, Aaron i fer lezot keksoz? I annan lezot keksoz, yes, i annan en pti keksoz ki mon kontan fer. Mon kontan, konmela, mon kontan deryer kamera, lontan mon ti pa devan kamera, konmela, mon kontan deryer kamera. Enportan. Akoz sa diferans, en pti kou la? Mon santi mon pli alez deryer, konmela. E mon kontan war sa dimoun par deryer, i enteresan osi. Ou travay par deryer li. E osi, konmela, mon venture en pti git, mon konmans fer en pti git sound engineering. Ah wi? Yeah, mon konmans en pti git ladan sa. Konmsi ou pe fourni, ou pe fer zaksyon dan tou keksoz? Mon kapab record mon album mon menm, akoz mon fourni en kantite dan sound engineering. Yes. Pour konklir, Aaron, zis convince dimoun, konvenk dimoun akoz ki zot bezwen aste ou album. Pour tou sa ki'n konn Aaron, zot konn Aaron koumsa, be bann nouvo dimoun ki premye fwa pe fer konesans avek ou la. Well, sa en album, mon kapab dir, it's all about me. Son premye album, en? E mon premye album, e mon krwar mon sweat and tears i ladan. Tou travay ladan. Tou mon leker, tou mon lemosyon, tou mon lanmour, tou mon transpirasyon. Krwar mwan, i pa'n fasil. Mon travay dir, e dezan, sa bann letan, si mon kapab remind ou, nou pa ti dan lockdown selman, ti annan restriksyon. So, in pran en ta lenerzi. I annan ler, mon krwar, lepok restriksyon ti 8 er, so nou bezwen al dan studio 5 er, 7 er edmi, 7 er 45, degaze, anmase, lannmen pour nou vini. So, toulezour, i en proses avek bann mizisyen, e zot osi, zot in donn mwan sa sipor. I annan lezot dimoun osi ki'n siport mwan kantite. I annan mon co-producer, Terry Rose, ki en gran led, e i annan bann lezot dimoun ankor ki'n ed mwan, ki'n pous mwan kantite pour mon kapab fer sa album. E mon krwar nou'n fer en bon travay e nou'n met tou nou lemosyon ladan, mon kapab dir. E mon swete ki dimoun i ava apresye, i ava dekouver sa lot bout avek Aaron. Avek Aaron, non. Si ou ti get sa dernyen pyes teat, Mouswar la, ou ti war son kalite ladan, son rol ki ti zwe avek la, i annan lot dimoun, en teks ki tonbe, Aaron, i dir, "Good morning, Carole." Ou osi, "Bonjour." I dir, "Let me have the number to call him for my pen drive. Sorry, I have just put on my TV." Aaron, zis redir ankor ou nimero telefonn akoz i pe fer rezervasyon son pen drive la, byen boner. Mon nimero i 277 3315. Vwala, savedir ler ou war li sorti kot mwan la, zis konmans fer sa telefonn sonnen, konmans met ou rezervasyon, e koumsa i a kapab free delivery, en, ou ganny otograf, ou ganny portre, ki pli bon ki sa ankor. Alor, sa, call li letan i sorti kot mwan la, ou a kapab met ou rezervasyon. Aaron, mon kontan nou'n ganny sans koze, nou'n dyaloge avan ou'n vin la, e la, vwala, Aaron i la an personn, e in donn nou en travay 11 morso lo en album, son premye album depi tou sa letan i dan lemonn lanmizik, me kekfwa la prezan ki ti son letan. En moman dan letan ti son letan prezan. Mersi bokou e big up e bonn sans pour lefitir. Mersi bokou, Carole. Mon swete nou tann ankor. Kanmenm nou preski pa krwar 10 an. Hopefully, yes. Hopefully, yes. I bezwen en dezyenm. I bezwen en dezyenm. Pa pour sitan vitman, me selman i bezwen en dezyenm. Ah, ben, tap lapousyer ankor, nou la. Yes. Aaron, mersi bokou e nou a war ou Sanmdi. Mersi bokou, yes, definitivman. OK, thank you, Aaron. Sa ti nou premye parti, topik konversasyon. Nou ti pe koz avek Aaron Jean, byensir, lo son premye album ki release. E son release i pou fer kot Maison Marigo Sanmdi. E la apre, ou a kapab ganny kontak avek li pour aste ou CD. Nou prezan pou pran en pti poz kot nou pou zwenn avek Msye Alain Bacot pour nou koz en pti pe lo Lafwar Kreol ki pe fer sa wikenn. Lekel ki pa pare pour leve e fer son rev ki pa oule son zanfan, i a kapab al pli lwen, bokou pli lwen. Dan son lavi pe anvole, ere. Lekel ki pa pare pour leve e fer son rev vin vre? Lekel ki pa pare? Lekel lo son figir nou pa vwar sa dezir fer pli byen, bokou pli byen? Ekout an swen e devosyon avek pasyon. Lekel ki pare pour rode ziska ki trouve kot sa i ete? Lekel ki pa per eseye malgre difikilte, li oze persevere, menm sakrifye, in pouse, pouse. Nou tou nou pe priy pour sa larout meyer, pe enport ros, kouler ou klas. En zour sa pei pou bezwen deside. De retour dan studio Bonzour Sesel, nou dezyenm parti, topik konversasyon, kot nou zwenn avek Msye Alain Bacot, kot nou pou koz en pti pe lo sa Lafwar Kreol ki i pe al fer ozordi. Alain i zwenn mwan, Alain i osi tre for dan lanmizik, lontan i dan lanmizik, me ozordi pa pou tro al dan lanmizik, nou pou koz en lot size, nou pou koz dan Lafwar Kreol. Alain, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? E bonzour tou dimoun ki pe swiv nou. Wi, ou ete? Ase korek, ase korek. Ek sa divan 27, tou keksoz i korek? Well, mon kapab dir wi, mon kapab dir wi. Konnen en pti pe busy sa bann letan la, lefe mon sa event Sanmdi. E apard sa, tou keksoz i korek. Zisteman, nou pou al lo li menm, letan ou ti call mwan, ou pe dir mwan sa, mon dir, Alain Bacot pe fer Lafwar Kreol. Mon ti krwar pou en zafer lanmizik, zisteman, i pou fer Sanmdi. Wi, pou fer Sanmdi. Selman avan mon al lo Lafwar Kreol, Carole, mon brand ki mon abitye fer se Bazar Kreol. Bazar Kreol. Bazar Kreol, dimoun in toultan konn mwan anba Entertainment Zilwa, mon konpannyen entertainment ki mon fer, spesifikman pour fer sa bann events, mon ti fer Bazar Kreol. Bazar Kreol, nou'n mars partou, en. Zot in fer letour. Partou dan bann distrik, yes. Anse Royale, pli popiler avek dimoun i konn byen. E la, ler mon ti rankontre DA, dan meeting, i dir mwan, akoz ou pa sanze? Sanz sa non? Akoz ou pa sey fer li en Lafwar Kreol? So, vwala ki Lafwar Kreol in vini. Konmsi nou ale, ou'n kapab adapte sorti bazar pour vin lafwar? Wi, akoz i en pe parey li, i en pe parey, zis lafwar nou le met plis keksoz. Konmsi sa lafwar, parey dimoun ki'n al Moris zot konn sa lafwar, isi nou pankor arive lo sa nivo pour fer li, well, en keksoz mon ti a kontan en zour i ava arive, kot nou ava annan en bout, kot nou ava fer en lafwar, en pti pe parey Moris, me selman dan nou stil kreol pour nou. E se sa ki sa lide lafwar, ki mon dir, nou a seye dan distrik, apre petet i a grandi, i a vin pli gran. Apre sa, gete si fodre amelyore, ki nou pou vwar, Alain, dan Lafwar Kreol? Well, dan lafwar, ou pou war bann stall parey, pandan bann dimoun ki pe vann lenz, bann dimoun ki pe vann legim, pandan burger, rafresisman, pandan menm bann pti snacks, bann dimoun ki fer zot bann pti snacks nouga, you name it, en. Apre, pandan osi entertainment. Entertainment parey pandan live band, pandan santer popiler, bann parey Philippe Toussaint, pandan mwan menm, pandan Mervyn Camille e lezot ankor. Apre, nou pou termin ek nou moutya. Akoz sa moutya fodre i la li, en. Non, me si napa, pa pou gou. Wi. Fodre i la. Nou pe koz keler pour keler la? Nou pe konmans li 10 er bomaten. 10 er bomaten, mon le fer li en open bazar. E la, mon a lans en lapel ek bann dimoun ki annan bann legim, bann keksoz ki nou kapab trouve dan bazar, ki vini, kontakte mwan, anmennen, nou kapab fer sa bazar en sikse. Sa i mank mwan en pe. Apre, nou pou ale ziska minwi, 1 er bomaten. from there, nou pou annan entertainment, bann santer pou sante, ou konnen, nou pou anim ziska 1 er, si posib. Wi. E bann keksoz koumsa, letan ou pe koz nou kiltir, moutya, lot, lot, dimoun pa ezite pour desann, ale, a ler aktyel ki nou pe koze, ozordi Zedi, nou pe koz pour Sanmdi, i annan de keksoz ki pe manke, kwa ki pe manke? Well, en pe bann legim, legim, mon'n ganny en pe, selman i pa ase, mon ti a kontan annan plis. Legim lokal ou pe dir la, legim lokal, wi. Bann dimoun ki fer legim, kontakte mwan, i ankor annan plas pour zot. Tou dimoun i kapab partisipe, Alain? Yes, parey lo kote manze, si ou annan ou license, ou kapab partisipe. Ou bezwen annan license pour manze. Akoz manze nou konnen i delika, i serye. E bann dimoun osi ki al aste zot bann pti keksoz deor, sa mon'n ganny en bon pe, e still i ankor annan plas, sa ki enterese, kapab war mwan. Si ou le nou ganny masiv, en bon pe, akoz apre tou, Anse Etoile i renonmen lo bout. Nou ti sey enn le 28, manman. Plen, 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 Carole, enkrwayab. Wi. Wi. Enkrwayab. E mon ti a kontan osi Sanmdi parey, menm plis. E selman motiv par deryer sa enn Lafwar Kreol? Bon, motiv, lide mon fer sa osi, Carole, i anmenn bann pti travay pour bann pti antreprener. Antreprener. Parey bann dimoun ki vann zot, wi, bann pti biznes. Zot ganny en sans partisip ladan. Zot ganny en pti income, i ed zot dan en fason. Sa mon motiv. Apre fer aktivite. Fer aktivite akoz 2 an nou'n asize, anyway, ti annan sa pandemik la, in pez nou en pe, me la konman in larg en pe. Nou pa al an gran, nou konnen COVID i ankor la. Al dousman, dousman. Wi. Nou sey fer aktivite pour sey, konnen, fer dimoun defoul en pe. Tir en pe sa bann stress, konnen. I pa fasil konmela. Nou konnen lavi difisil, me sa aktivite le bi pour defoul en pti pe konmsi. E an menm tan ki nou pe koze, byensir, nou pou met bann portre lo lekran pour ou kapab vwar ki Alain pe koz lo la, swa lafwar ki pou fer Sanmdi, lekel ki on board avek ou pour sa bann aktivite parey? Well, on board, mon annan sa lekip Anse Etoile, DA li menm avek sa lekip, sa bann dimoun i konnen lekel zot. Apre, mon ti a kontan osi mansyonn bann dimoun ki'n siport mwan, parey lo kote NEC. Mon ganny en pti landrwa konman pour operate dan en pti lofis, akoz si ou napa en baz, ou pa pou kapab fer sa. Ou pa pou kapab fer nanryen. Parey bann dimoun ki vin war ou, ou bezwen en baz. Mon remersi zot e osi mon fanmir. Sirtou mon madanm ki annan, ler mon annan bann kapris, mon dir madanm la, ou konnen mon bizi, i konpran, mon garson osi. I konpran ou kapris. Wi, i konpran mon kapris, sa mon bezwen dir. Konnen? Akoz san tou sa la, nou bann madanm la, enn ler la. Wi, wi. Ou pa pou kapab fer. So, tou dimoun ki'n ed mwan dan en fason, e ki ankor par deryer mwan, pe pouse pour mon kapab kontinyen fer sa bann events parey. Mon swete ki tou i mars byen Sanmdi, a ler aktyel ankor ki nou pe koze, Alain, ou annan en deadline oubyen ziska Sanmdi menm i ankor on, tou sa ki anvi vini? Bon, deadline ziska, mon ti a dir dimoun ziska Vandredi, ziska Vandredi bomaten. Ziska demen? Wi, zot kapab kontakte mwan pour vin fer bann anrezistreman pour stall, i ankor annan bann plas. I annan en pti larzan ki zot bezwen peye selman. Of course, of course, akoz nou konnen keksoz konman i pa fasil. Pour fer sa aktivite, Carole, ou konn byen, i koute, i koute, i koute. Napa nanryen ki pour nanryen osi. I pa fasil, wi. Pa fasil. Se sa ki dimoun i bezwen konpran parey, ler ou met en pti fee pour en stall, zot bezwen, konmsi, konpran mwan. Atraver zot, zot pou ed mwan pour mon fer plis ankor. Konpran? E zis pour plis klarite, petet, laklerte, sa pti fee la, larzan kote i ale, li? Sa larzan i pey bann depans. I pey en pe bann depans, apre i retain en pti pe pour konpran. Parey ou annan live band pour peye, ou annan son, ou annan tout en seri depans ki ou bezwen peye pour fer sa. Advert menm, kot zot mon bezwen peye. Napa nanryen ki bon, sa i vreman dir, napa nanryen, Entertainment Zilwa, e sa lakonpannyen ki, sa parasol ki zot travay anba la. Anba mon direksyon, wi. Nou pe koz konbyen dimoun la? Well, pour le moman, i mon tousel, me selman mon hire out bann dimoun ler mon bezwen bann sipor. Zot travay anba mon parasol. Bann letan, annou dir avan COVID, toultan nou'n tann non bazar kreol, lot, lot, lot. Konnen ti annan lafoul dimoun, dimoun ti rasanble, apre COVID in tape, tou dimoun i dan son pti kwen, sel in dir reste se nou. Aprezan ou pe repran. Si ou pou fer konparezon, back then, before COVID, avek la? Anyway, mon'n fer trwa, me sa enn ki mon ti fer le 3 Zilyet, mon krwar, zour parad. Sa ti depas mon ekspektasyon. Mon ti ekspekte, akoz, konmsi ou santi ki i annan en mank, ki ti annan en mank, ki i annan sa lanvi, konnen. Vreman, Carole, sa pti landrwa kot mon ti ete, menm ti pe tro pti. Wi. Tro pti, ek dimoun. Me la, Sanmdi pa pou tro pti menm, la. Mazinen, mon mazinen, Anse Etoile osi pou koule. Pou koule, Anse Etoile, wi, pou koule. Savedir, in depas ou lekspektasyon. Wi, wi, in depase. Me ou lekspektasyon pour sa, pour Sanmdi la? Wi, wi. Mon ekspekte i pou parey. Akoz i ankor annan sa. Dimoun i ankor swaf. Savedir, si mon anvi vin rod en konfitir papay, en sak vakwa, en sapo lapay, mon pou gannyen? Mon pe fer sir ki mon ti a kontan met sa bann zafer. Se sa mon pe lans en lapel ek bann dimoun ki al dan bann bazar, ki annan sa bann prodwi, pa ezite pour kontakte mwan. Nouga, konmsi nou pe defoul dan nou tradisyon, en kou nou pe dig deep pour nou war sa bann keksoz koumsa nou dir lafwar kreol, tipikman kreol. Pou annan, wi, pou annan. Manze kreol osi pou annan. E nou fer nou mye pour met otan keksoz lokal ki nou kapab mete. Wi. Avan nou kite, Alain, parey mon'n dir, Alain pas en pti kou zis pour donn nou en pti plis detay ki pe pase lo son Lafwar Kreol Sanmdi, dir dimoun, dir Sesel, akoz ki zot bezwen vini Sanmdi? Bon, mon a dir dimoun, parey bann santer, bann fan, sa bann santer ki pou la, definitivman zot bezwen vin get zot bann santer. Apre, fame bann Island Waves, ki konmela pe fer en ta sikse. Wi. Island Waves pou la. Tousala, mon a dir bann fans ki siport nou. E mwan osi mon zwe dan Island Waves. E pa mazinen, Alain pe koz Lafwar Kreol, me selman Alain i en mizisyen li osi. Depi lontan nou'n tann li, pa zis mizisyen, in sante bann sanson, Alain in sante, alor i pou annan son kontribisyon, malgre li menm ki pe fer sa lafwar, i pou annan son kontribisyon, son partisipasyon dan bann menm. Wi, definitivman. So, mon a dir bann dimoun desann akoz i pou gou. I pou vreman, pandan sa lasaler pou bezwen monte, konmsi. Pou gou. Me letan ou dir moutya, lasaler pa kapab monte la, moutya pa kapab fre. Wi, pou bezwen so. So, mon a dir tou dimoun desann. Pandan, well, petet i ava annan en pti keksoz ki pou enteres ou, mwan, nenport dimoun, pou annan keksoz ki zot pou bezwen war, pou dir, en pti keksoz. Wi, wi, zot form par ladan. So, desann an gran nonm, vin donn Entertainment Zil Roi sipor e distrik Anse Etoile osi. Konmsi si ou vin depi midi, ou a ganny ou kari koko, ou a ganny ou satini reken sale avek ou ladob, apre apartir 3 er ou a ganny bann, son bann. Apre apartir 6 er diswar, ou defoule dan moutya, en, konmsi tousala i la menm la, under one roof. Zot pa pou mank nanryen. Tou keksoz i la. Tou keksoz i la. Ale, mon bezwen demann ou akoz letan Aaron ti la, mon demann li sa zafer tanbour sega ki li in met lo son cover, ou'n dir moutya, ou konn bat tanbour moutya ou? Mon a debrouye, mon a debrouye, ou kapab, en? Mon a debrouye, wi. Mon a debrouye. Me danse? Danse osi. Wi, pa pou fer mwan per. Pa pou fer ou per? Non, non, non. Ou a eseye, en? Mon a eseye, wi. Alor, si ou konn dans moutya, konmsi zis desann vin montre Alain ki mannyer pou dans moutya, e li pou al debrouye lo sa tanbour moutya. Parey dir nou, nou bezwen riye. Akoz si ou kiltir, otomatikman ou pou bezwen kapab debrouye pou kapab aprann. Mon kote konsernman moutya, mon konm tou, mon pa vin zwe mwan, en. Wi, wi. Konman lo moutya, Carole, mon a dir group ki pou la, se group Fek Arive. Fek Arive, ki pli bon ki sa ankor, Fek Arive, apard son bann ki pou entertain, i annan Fek Arive, be Fek Arive, ou pa, mon konnen mwan, konman ou konmans bouze, ou pa pou arete, ziska ler zot osi zot arete. Sa lapousyer pou bezwen monte. Pou monte. Dife, pou fer, si pou annan ta fey koko la, pou met dife. Wi. Once ki a dife flanbe, sa lapousyer i bezwen monte, sa son tanbour. Sa tanbour osi pou sofe menm, sof vre. Pou sofe, wi. Alor, Sesel, si ou santi ou en pti pe pli lib Sanmdi, petet pa 10 er bomaten, apartir midi, zis desann Anse Etoile, e ou a ganny tou bann zafer laba. Nou'n dir 10 er selman, en? 10 er, wi, 10 er nou konmanse, wi. Selman, si ou desann apartir ler dezennen, ou a ganny tou zafer, dezennen, dinen la menm, moutya, lannmen Dimans ou a kapab pran en pti repo. Relax, wi. Alain, mersi bokou pour fer letan. La nou konnen ki vreman pe pase, e parey, si ou tann ankor sa bann zafer kreol, konnen pour dir li menm li sa, Alain ki pe fer, e parey in dir, mank en pti keksoz, parey legim, lot bann fermye la ki pe regard nou bomaten, donn Alain en pti call, sirtou kot legim lokal i konsernen, e poukwa pa fer ranpli dan Anse Etoile laba. Alain, bokou mersi pour pas en pti kou, apard en pti bonzour, nou'n konpran ki vreman pe pase. Wi, wi. Mersi osi, Carole, pour donn mwan sa sans. En plezir, Alain. Vin eksplik en pe bann dimoun ki arive. Mersi bokou. Sesel, nou ti pe koz avek Alain Bacot, ki nou pe koz lo sa lafwar kreol ki pou fer laba Anse Etoile. E sa i pou fer pandan lazournen Sanmdi. E vwala en pti pe ki pou pase. Nou pou pran en pti poz mizikal e apre nou a retournen.